inehele ho Afrika Borwa. Tabeng tsena kaofela re ile jwale ke mo hema hobane re ileng ra fumana maikutlo a mohlomphisi e moholo hore na yena o utlwisisa ditaba jwang, di bona jwang. Jwale la kwa ditaba le mo memme hore a ke a tle a tlotla a qhaqholla maikutlo ano hae hantle mmamedi mo tla Afrika FM. Mme o teng ka kwana ka diphaposing tsa kgaso re ke re tlotla re utlwa hore na ebe yena o bona ditaba tsena tsa naha ya Lesotho jwang. Kgotsa mohlompheng se mo kgotsa re kgolokwe a mo hela ntate le lebile haholo ntate a tsena tse go bogebe sena ke khutile sotlo o tle o re qhaqhollele le ba mamedi na wena go tlisa ya ditaba ke fe tabena ke bile ke o tshaketse mona moyeng hore ke seke ka e bua ka fonofono e le hore mohlomong e tle e utlwahale hantle. Ke hlokometse hore ke teng seswantshong sa hao mono e le hore le ba hole ba tlo ba bona gona tshwene ne ntseng e bua mona ke ya mofuta o feng but ke hlokometse gore batho ba nkuka ke le tshwene ya spotane fela tjena jale mohlomong e tla ke re motho ha mpona sefahlego a bona ratše bona ke tshwene motho ona ka nnete tjha ke tshwene ke modimo bane ke sefahlego sa modimo a ke re modimo o entse motho ka o tshwana le yena mme modimo a na etsa motho o na etsa nna hela jale ke tshwana le modimo ae ntate mme le ditaba tse ke tla di bua ke bua ditaba tsa se modimo ha ke bue ditaba tsa mmampedipedi tabena ke utlwile ntate ha entse qoqoha le lene ke ba politiki ke bile ke hlokomela hore ba bang ke ba ntseng ba hobela le ka dikola tsa ka mona tabena dipholo a ntseng a bua ke taba le dikola tse sale ke hobela ka sona jwale hobane ha ke mo politiki bona ke ba politiki ba bua parlamenteng e qeteletse ilo hlaha parlamenteng mane fetoha e ka ke ya se ha e tabena ha se ha e tabena ke taba ya moshweshwe le Allah moraha ile rothodi o itsekile taba ena setloholo sa hae morena Kgabashane Masopha hamma mathe mono o itsekile taba ena mmintsi mokgehle o re hoja morena Kgabashane Masopha a seke a hlokahala ka pele hakalo ho ne ho sena lebaka la ho thea lekgotla la mahatammoho le thehetswe ho ntshetsa pele maikutlo le boinahano le boitseko bo neng bo sebeletswa ke morena Kgabashane Masopha wa bona hore na etsa majwa ntabena mme ke mona mo e fihlang e re ka dilemo tse ntse qala 60 e le ba lekgotla la bafole ba bang banka tabeno ba isa UNO ke United Nations Organization ha ke re UNO ke bua ba ka ntate le fela ntate le fela ona re UNO ona UNO ne ke bua ba ka mongata pero bondate re siele le fela a thusa ke dinaha tse fapakaneng Russia ene le ka pele ho thusa le go tla bafo boitseko ha ba o tsebe fela o tsebe hore re siele le fela e ka nna bona ba dile padiso kapa ntwe di padiso gore ha se great padiso ha se great wala se great to ke padiso ka puo ya lona le tla re ke preschool o da ba dile padiso fa o dane ka ba dile padiso a bitsang le fela o ne a tseba go bala le ho ngola a bidana le dilekane le dinaha tsa matjhaba bo Russia mme ya ba ho ba le thuso ene ya hore ho tsekwe mono bontsi mokgetlo ile wa ba kenella ditabeng tseno fela hantle motseki mono ne le ntate le fela ine le wa le khotla la setjhaba ntwe ne le bitsang e bua so thwe ke le khotla la ba kgethwa ke ntwe e se le ntwe ha ona le khotla la ba kgethwa le so thwe le khotla la ba kgethwa ke ntwa ma America e bitswang House of Representatives hona wa le so thwe ke Legislative Assembly le khotla la setjhaba le tsa molao jale ena o ne a le lekgotleng la setjhaba le neng le bitswa ya gona le ne le bitswa council ne le sa bitswa assembly le nna bona ne le bitswa assembly ke lena le man mo ne se le parliamentary class man ntate ona le hona mo ka dife batho bana ha Kofi Anane a le Lesotho mona ke bua ditaba tseno Kofi Anane a dumellana le nna hore a eto ya matjhaba ya hore Lesotho le buseletswe naha
e teng mme ha e so ka ba e hlakola so ka ba le motho fela le ya iqhotsa gore qetene ke lenya etswa e force hit e ntse e dutse ka tsela eno ho setseng ke hore na Basotho bona ba tseka jwang hore qeto eno e phetha hatswe mme hore ba tle ntwe ne tlena pale gore ba khutlele le khutleng la matja ba kopaneng uno mano a fihla ba re hela qeto yane ya lona Manyesemane ha ka ba a iphethahatsa ma-Afrika Borwa lona ha e phethatse re thuseng hore e phethale ha o eso ka ba ho e ba le taba e jwalo moholo wa ka ena yanda te moja pele yona ke na le baka la ho itlama ka yona gore na o bua ntho e siyo fela gore a se le ntho nga ba nka bua ka yona morena ha re nke ena e teng ha re nke ena e teng a ke re ya moja pele ke ya basadi ba reng ba isa dimpa tsa bona kwa ba tswala bana jwale ba tla fepellwa le ko a go ntho tse makatsang ba tswalla mmuso ba gore e ne ke boswaswi ya kere da se ntho re ka bang ga etsa ditaba ho e leng taba morena wa ka mme ditaba tsena ha le khotla la mahatammo le se le kene pusong nna ne ke se pela ntse mo kgehle ka ho haile jalo ka batho ba bangata ba ne mme batho ne ba ntlhoetse hore ha ke haile ke bua ditaba le yena jwale re a hanyetsana mo re hanyetsana ga dumellana mo re dumellana nteng batho ba bona mosebetsi wa ona ne le ho haila fela ba ile ba ntloya ba qetella ba ntloisitse ena taba ne ke bua ke monna mo la bitswang a lebete ke le bone maope le kokwane mmono o ntsa e tshwere le ena jwale ntate Ntsu ha re se re fumane puso tje o le teng morena jwale so sa bui ka ya khutlana o tswile boitseko o tla sena ra ha o jwa taba eo yona e tla itshebetsa ke yena ye ke Ntsu yena hlokomele he re kgone ko hore naha eno e hapelletswe le batho ha ya hatswa e leng yena mme ho na le batho ba seng ba utlweletse monate wa bokgoba ba ho hapuwa moo ba se ba ipona bona le ba happy e le ntho e le nngwe le ha bona ba ntse ba phela ka mafufuretsane le mamina jwalo ka moo ha re ka re batlana ha eno ho tla batho bana ba tla re ho etswe referendum potso setjhabeng nna taba ena e tsamayang mme batho ba makgoba ba ka moo ba bangata ho feta bana ba ka kwano ba tsekana e tla re hlola taba e ha re tloele ngwana monna taba ena e le jwalo re thole re tu batho ba tla imelwa ke taba tsa bona ka ma mohla ba imelwa mohla ba tla hopola ha bo bona hore ha bo rona ha se mo ka re batho ba thaba bosiu ha re batho ba mona kana le sebaka se le seng fa se bitsang thaba bosiu ke bona mo eleng ha bo rona jwale re batla re ya thaba bosiu batho bano mohla ba sisinyehang ke hona mohlahe re ka le gona re ka ga buang ka ha ntse ke le ofising mane ke sebetsa le Mathibedi Mokgothu le Kgolokwe ho ile ha hlaha mokgosi ka mane ka Matatiele ha thwe hela bomme le bontate ka Lesotho ka mono ba tsebang baholo ba bona ba kile ba phela ka kwano ba tloha ka ntse di sa fohle ba se iswa dithako a ke letleng re tlo buisana hey ka o go le taba se yete Mathibedi mona nna ke a theo a ke etsa tje ke sa ile utlwa gona batho ba ba re mba ka ke ditla mane ka fihla ka fumana hore batho ba ba ka Matatiele ba bua taba e utlwana ya hore sebaka seno sa Matatiele ho tloha lewatleng ho tla kena ka qacha sneke ka mona le kuti ene e le naha e le nngwe e buswa ka puso e le nngwe ya ba Manyesemane le Maburu dilekaneng tsa bona ba qetella ba peteditse Basotho ba ba lelekile ka mono ba ba nyolletse ka qacha sneke le ka kuti batho metsi e ka kuting le ka qacha sneke e menya yona e meholohadi ke metsi ya batho ba lelekuweng
ka matatiele ba se iswa matlo a bona masimo a bona diphoofolo tsa bona le dijo tse neng di le masimong mono se masimo fela bona ba nyoloha fela ha ba nyoloha ba kganna diphoofolo ha ba fihla mona le dibohong la qacha lena le kgathatsang lena le utlwang taba tsa mehlaena ba fumana ho beuwe mapolesa mono a maburu le manyesemane a re ho batho bana he banna re lelekile lona ha re a lele ka diphoofolo e ba hapa diphoofolo tse ntsa batho bano di khutlela ka matati le ka kona di lo a gola lona ke maburu le manyesemane ano a kana kwe wa tsaba kana go nne ntate o ka tlo wa kore wa ikgakanya fela ha ntso thwe mashudu qacha sene ke mashudu quting batho bana ba ka kabanya le batho ba Afrika ba bona ka enya bona hobane diphoofolo tse ka bona ka matatiele ke manamane a di le dikonyana le dipotsanyana jwale ba ilo di lata ha o sa tshabi ditaba ka tshoa wa re motho ya belaelang a hlae mona re bue re eme ka lekgotleng go utlwa gona o reng ho tshwana le taba ena ya ka mona ka boza strone ka mona ho thewa o ya kwana taba ene ka mona ka Freestata ya boramane hella le bopushudi batho ba mehleng ya kgale ba o ho neng ho thwe ba ne ba lwana bo mogana wetse ndata o moholo ba o mabuwaneng a re ke mashodu a diphoofolo boramane hella bo wetse bopushudi ba re ka mashodu a diphoofolo tsa mona le thewa sekepeng kwa le tsamaya ka maoto na bathuting ha le fihla mo le se lena le diphoofolo le dinka ka diphoofolo tse le hapa phoofolo tsa gona ha re di lata hape le re di utswitse wa bona gona ke tabe thata batho ba nka ditaba ka bosesanyana ya ba ke ya ka mono ka matati ele he mpedi ke fihla ke mamela batho bano ba re tsamaisa ba re isa dithakong tsa baholo ba rona ka khotsofala lo ja nna dithako tsa baholo ba ka di le ka Freestata le Mpumalanga di se ka mono fela ha ke re tsa baholo ba gona ke bolela Basotho ba neng ba le moo ya ba ja khotsofala ke mpile ke ya roana le batho bano fela ha ke se ke utlwa ba tseka nthwe e ka thoko ho yeme ba neng ba re bitseditse yona ho se o theuile batho ba dipolitiki ba botwala ba hlotseng dipolitiki tsa bona twala le Sotho mona ba se ba le ka mane se le bona ba iletsi bja le kutlwa go ntse le tsekwa mona ha se ke na le thasello ho yona e ba ke hula matso a ka ho so hlaha mogane mong ka tlokweng ka mane a sa bolela hore ena ene le NUM ntho tse ka mono bja le hlile ga thewa ka dibese mona ta bota matekano o tla ga fa dibese a sa ike a ke sa ike da ka tsa ya ga ke khwetsa ka uka motho mo ga o ile tsare ka mo jakisa le ka mana he monna nna le hle ka e bo le nna monna ke sa ile a daddy bese a se ke yele da di so so tse kwa ntho tse isa di twisiseng yana tseno tse kwa jwale ndate mo taba ile ngwana teng ke hore ho bile le qeto uno mane e ipapisang le hore na ye moshweshwe a file nga ntsa etseka le go thodila le tsiela moshweshwe a ntsa etseka khabashi a le masopa a ntsa etseka jwale ntse mogehle e le motjha a le mokana ka wena a le go hale bona boisa mogehle o jwile le fela o jwile ke nna ke kopana le Kofi Annan ga shebana mahlong Kofi Annan o nda o ntse le teng la o zaela taolo ndunga bonga yitse se nna tla o tsetsa batho ba bileng pusong ho tloga kana go eno ho fitlela hona jwale batho tse yele le parliament batho bana ba le ribe bondate phako ha ba ntse ba bua ntho tsena ba le ba sa bui dintho tsena tse ntseng ba di bua batho ba nanda ke ba isa tlela bona fela ya tlela bona ba sa bui ntho tsena batho bana ba buile ntho tseno ha ba qakwa ke taba tsa bona tsa twala motho eno ya ka pelepele mono ke ya neng a le hodimo ka twala ha mmuso wane wa Thabane le metsing le Masiribane le man ha ba le bane ke ha ba se bana le man
le mokula le moleka ha o so thunto 4x4 motho ena le go iwe ke ena neng a go ka ntwe ena e bitsa 4x4 a re bua le ntwe ena e matlang ke kulo e hulang ka mabidi a mang ya ga ha e moqaka a ba tsetimela ka o ai moqaka ba tsetela ka ma a tsetimela ka mo se ba mo homera bo ntate phako batho a bo bana ribe e ba ya pele mokana Jesu o re ha ba sa o lwantshe ba o lwanela ena taba etsa gore ba ile ba nkimolla ka go zo sona le batho ba dumela mpina a ke sana taba dipholo le yana ke no fihla a hlaha le yana ka tsela ya hlahang ka yona le yana ha ke nata ke le ka mo bitsa ka qoqa le yana mona o bua taba tsa bohlokwa fela tsela eo ku utlwanye ka re ho sebetswa ka ke yone e ke bonang e le thata taba e bonolo ntate ke e bitswang ya reparations re ipapisitse le ditaba tse ngotsweng bukeng ya The Question of the Conquered Territory e ngotsweng ke tichere Martini Ledimo ha sa phela e ne le mookamedi wa sekolo se phahameng se ne se ka Maseru East ka ngotsi buka eno e le boithuto ba hae ba lengolo la hae la Masters of History taba ke na le yona jalo go bana ya tsa ba ntho tse ngata na yona ha na monyetla ho e ba a henda ditaba tse ngotsweng ka hara buka eno le dibukeng tse ne fa se ke ga fela eno fela ke taba tse ngata tse boima bona bo haesale o di kopanya ditaba tseno tsa Josiele le fela tsa kahlolo e seng kahlolo qeto ya o di kopanya le polelo ya Kofi Annan ho se bono ya Ramayana ha mo botsa ka taba tsa qeto eno ya pero o fumana batho bao ba busang le ba sa busing ba ruteileng ha hololo ke lla ka batho ba ruteileng ditabeng tsa molao le ditabeng tsa moruo ntate batho ba ruteileng ditabeng tsa molao le ditabeng tsa moruo hobane ke bona ba o taba tsena di tshwandang ebe di ka hara matsoho a bona e se ntho tsa tsentseng di bitswa bo millennium goals go go matekano ntsa bua ka bo millennium goals kwana o ntsa bua ka Chaifi mono o go tsekella Zimbabwe le Cuba ha itse ke le mo foke yo ba da wala malome no go go na ha re ke re bua Senyesemane okay hona le lentswe la Senyesemane le bitswang reparations na re ke lentswe la Senyesemane a kere ha re le bitsa ka Senyesemane e le hore dithoto tsena tse ruteileng di tle di reparations are a form of amends, restitution, or compensation for a wrong, injury, or violation. This can include monetary payments, land, or other benefits to victims or affected communities. Reparations are provided to acknowledge redress and repair the harms caused by gross human rights violations, such as slavery, colonization, and armed conflict, promoting justice by addressing systematic inequalities and legacies of past abuses. Reparation. E bua ka colonization, e bua ka armed conflict hara tse di mo batho ba o hlaselang ba o tsekisa thepa ya hao ka diphaka o le naha e bua ka communities setjhaba naha ke community e le yona. Key aspects of reparations: compensation for harm. Reparations serve to make amends for damages suffered by victims of injustice. Recognition of wrongdoing. They formally acknowledge the harm caused and the failures of states or other entities to prevent or address it. While monetary payments are common,
Reparations can also include land. Symbolic gestures. Just symbolic. Cultural and social programs and other forms of benefits designed to meet diverse victim needs. The goal of reparations is to promote justice, restore victims' rights, and help societies emerge from legacies of conflict, dictatorship, and systematic injustice. Examples of reparations. Post-war reparations. Nations have paid reparations for damages and costs sustained from military conflicts, such as Italy's payments to Yugoslavia. Greece and others after World War II. Colonial and slavery reparations. There is a strong basis for providing reparations for the economic and social damage caused by slavery and discriminatory practices like redlining in the United States, which created a significant racial wealth gap. Germany has paid billions to Holocaust survivors and recognized its responsibility to pay reparations for the Herero and Namakwa genocide in Namibia. Oh, Mori ke itse ke balla dithoto tsena tse tswang di-university tse rutilweng molao le economics. Hobane di mometse mo diteng. Di shebeletse di tloeletse batho fela bo motho fela ba sa tsebeng letho. Bo ngwane se matekane. Ba se matekane ke monna fela wa ditraka le di-TLB. A ke bandate. Ya lokelang go be basadi ba ba di-economist ba ba pela ha ile di-lawyer tse tsamayang le ena. Ke tsona tse mo eletsang hantle hore a bue taba a fitla United Nations man. A se ke nna a bua ntho tsena tsa bo Zimbabwe Cuba. A hlola hore uno batho bana ba Afrika ba ba supe ba le mo batho bana ba Afrika borwa bana ba dutse udima mo bua go ba o hontse ka le ha ba se ba ka ba khotlisana ha eno ha esana letho etile taemane ba qetile gauta mono ha ke tse na mashala teng Freestad ba qetile mashala mono Colebrook mono ke re sosolo mono ba qetile mashala ha re sana letho mo buona ka odimo ka mona ba o sentse ka di-chemical tsena tsa bona tsa fertilizer ha ba re tshedise ya bo matlanyane ba ngole dipalo jwale hore na ho tloha ha batho bana ba qala ho nka mo ba re kolota bokae ebe matekane o bua mo United Nations mono a buella hodima dipalo tsena tse batho bana ba di motseng mpo jalo ba dileng sekolo ke accountant ke bona batho ba tswallang hore ba thuse motheng ke bona go boshale ba teng mono ka mekokotlo ka mono ba ba hlae batho ba ano ntate ba bue ditaba tsena ba eletse motho ne a tsebe go bua seng a nna bua taba tsa bo eitsi mona tabena ya reparations ha matekane le mathibedi mogotsi ba ka ba ephamo ba ephamola ba le babedi kapa ephamolwa ke mongwe wa bona batho ba ba Afrika borwa ba tla otlanya di go monna wa e sumona mosia o gotsa ona re batho ba padi atla ka digope batho ba no Pretoria mo ba ka o padi atla ka digope ha mathibedi kapa matekane kapa bona ba le babedi ba ka ba bua taba ba ka tla ho baneng tšhelete e ka lokelang ho tswa mono hobane wa bona ha re qale ka hore o wa bona mona mo ke badileng ho tswa America e se ilale Germany se ilale Italy le yona e se ilale e leng hore ntho ne ke buang ha se ntho eo ke qapa ke ntho e seng e ntse e le teng
tšhelete eno e ka lokelang go tswa Pretoria le London gobane batho ba fumaneng molemo mono ke Pretoria le London. New York le yona Washington e na le karolo ya yona ka Anglo-American. Fela betleng e leng beng ba taba ba bagolo ke London le Pretoria. Ha batho ba ka ba petetswa thutlisa jale ba sheba taba ya hore bana ha e le ho fa batho ba boka e le go dumella batho ba hore ba tsamaye ka bolokulu ka ga Afrika Borwa ka mo ba ye dipetlele di dingakeng tsa teng batho ba dumello ho lema masimo wa ka mo ko ba dumello ho anosetsa le mo ko batho ba Basotho ba even to e ka re ja bokae ha re ba pisa o tlo bona Ramaphosa a re tekane ka nna le ke ka ele o ye ka eng ka nna le ke ka ne de re buisane ya o dona de re buisana a ona de re buisana Ramaphosa kitsa italize ilafana USA ile ilafana Germany ile ilafana wena kitsa Namibia Tswazizi. Yugoslavia Tswazizi. Kiza, Kiza da. Lo go go. Ai, da ga lo re wa. Etala, e buju. Era buju. Re tshwanela hore batho ba bang nna ke bone ka re ba hlolwa ke maemo wa tsebelete ke mo gona ke re le ntse tsa go yo ntse thuke ba hlomphe ke ntwe esele fela o ba no fumana hore motho ke danda hit go re hlwene tletse dikatana le mamina fela ha ona letho fela go bane o ile ba le monyetla wa hore a kgethele boemo bo itseng ka pathonyetso boemo bo itseng o sa bone ka re o ka hodimo ho motho e mong le mong ho lo feta bona bana ba mo kgethile le bona bana ba kgothaletse gore a go shebe mogolwane ke eno banna ka le thusa mogolwane a fitla mane o sa le bona bana ba ileng ba kgothaletsa na sena le mogwa gona o atamela nne le zotomo ona taba bo bedi mona ndana e ntseng e tswa unoma ene ile ka la borobo kgwedi le December selemo le 1982 ne ke dula ga kgadi ya o palesa le nkgono wa mmawetsi ka ile ba ga go ka mohla Afrika Borwa ke batla hore Afrika Borwa re ile ga tlwaela gore re mabugo Afrika Borwa e kena nka ntwa mona e fihla e bolaya batho ba bangata Lesotho e senya thepa ya batho ba bangata Lesotho e ga ha bosa ndata maha e se mo diela boga ndata maha ene le mtshwa bobe a tshwara nonyana tshipi a ya New York e ba ho etswa boke ya lekgotla la tshireletso ba fihla ba dumellana ka ho fela hore ntho ene ntseng ya hore go ke ntse sele e lokela hore e le Afrika Borwa e ntse so lefi ha ba ile file matlanyana re itse bona tšhelete eno ka nna ke ga iso le ha ba ile file matlanyana o tla go bitsa bona yo ka bana ke re ke ana tshwere mokotla mme buso ena le Lesotho ka ho fela ho tloha mo tla fihla e mo metsi tu ka batona di tšhelete e mo metsi tu ka ditona go bua ka Millennium Challenge goals bore re shebiswa kwa ena do shebiswa kwa go ntse o sheba tabaili ona je anda da hare mo tšhelete eno e di milione tsa $, tsa America e kae le kena e betlile e le matshidiso mme re tle re bona gore na Basotho ba tla nne ba tshile medi ba ka Afrika Borwa ba ile batla mosebetsi bana le di milione tsa bona ka Lesotho ka mona tsa di reparations matshidiso hai ha re ithetha tabena se ke ga etsa tabetene fela ke tla dula le wena mona o fihlela qetellong ba tle ba botse dipotso ba sa botseng dipotso ba ntule mme ke thulwa ke di-agente le di-economist ke se ka thulwa ke bo motho fela
ntate e se ka thulwa ke bo motho fela taba e o e qala kae o e qala ka lengolo le yang Pretoria o e qala ka lengolo le yang Pretoria Ramaphosa monna baholo ba hao ba kopane le baholo ba Prince Charles III ba ile ba ga senyetsa hape baholo ba hao e se le bona fela bo bota ba ile ba ga senyetsa ebile ba ntse ba tswela pele go senyetsa re ipapisa le molao wa matjhaba re ba re ipapisa le diketsahala tse ileng tsa ba teng ka mora nako e itseng tjena le tjena le tjena le tjena tlisa lengolo lona leo re le kopiletsa sataka re le kopiletsa sataka ha re le kopitse fela ka hore copy to sadaka kopi eno re e feletsa ka mantswe kopi ena ke ya ditaba tsa gona le Ramaphosa ka mane ka Pretoria wena Sadaka Botswana mona mme re o tsebe hore ha sa re tla ho wena ntwe tshwana nyingolo a di sababa o tsebe re tla ho wena a di sababa ha re ya se bokeng sa Sadaka fela re tla ka taba ha re ka taba ya nyi ha no thukeng se re tloye mona se re tswile melomonyano ya se re tla ka eleo wena a uno African Union mono wena a o tsebe re tla ka taba le wena Commonwealth o bile wena Commonwealth modula setulo ke Charles ena mongamanya mpetlana ka bonkgono a Victoria le tsebe re tla ka taba ha ga mabosa sa re arabe o dilo so ntse o itukisa bono re atla wena uno o tsebe re ntse re sebetsana le batho ba ka mo ha re sa utlwe taba ya bona o tsebe re ntse re tla wena hobane e bile diqeto tse pedi 1982 1960 mamang ke tsa hao jwale wena ka kotlo re ntse re tla ka wena ka mo o kwanda ngai bue gore motho a se ka ba nna dipereka a ke re se ke bone ga ona thene jena ka le Lesotho a ite bana ene le teng le tswang le be gale ile ditse ha ona le tona la toka le molao Lesotho a batho ana ba yo ba ye se di tswala go di tswele le bana ba botsonga molao wa Lesotho mona hore monna e mong le e mong ya dilemo di 18 ya bona ntlolo ya molao e etswa a sa ithibele kapa a sa etlalehe ke se tlodisa molao ke tlolo ya molao ntate hore ebe Basotho ba ntse ba manakiswa ba lelekiswa mono bo se ka tantse ba bua ntho tse sa utlweng gona ba ntse ba re le bo motho eno o itse ke motho eo bo thuela ntho tse ntse ha utlwe gona batho ba ntse ba re ngobane ntho o batlang hore o e utlwe ke hore fela Basotho ha ba lelekiswe Basotho ba sebetsa o jana ntho batlang ho ya hore naha ena le melao ya yona Basotho jwale le bona batho ha re batle ho utlwa taba eno hobane batho bano ba naheng e re kolotang batho ba ne ya kolota batho bana ha ba batla go batho ba khutlele hae ha ba tlise batho ba ka tla khutlela ka mo batho ba qetsa